Bonjour, bienvenue sur The Pet Coach, le site où vous trouverez plein de bons conseils et d'astuces pour vos compagnons à quatre pattes. Vous pouvez aussi nous retrouver sur la chaîne YouTube The Pet Coach. Je suis Adeline Dumont, vétérinaire. Aujourd'hui, je vais vous parler de la toux chez le chien. Alors, la toux n'est pas une maladie, c'est un symptôme et c'est un réflexe qui permet d'évacuer les matières contenues dans les voies respiratoires. Alors, on va avoir deux grands types de toux. Tout d'abord, la toux sèche. Alors, c'est une toux qui est douloureuse, qui fatigue l'animal. C'est une toux qui est quand même assez forte et qui finit par des raclements de gorge comme si l'animal voulait vomir. Après, on va avoir aussi des toux grasses qui sont productives avec des sécrétions qui remontent et que l'animal, au final, va déglutir le plus souvent. Alors, au niveau des causes, la toux peut avoir deux origines essentiellement chez le chien, cardiaque ou respiratoire. Au niveau après respiratoire, il faudra distinguer les voies respiratoires hautes, le larynx, le haut de la trachée, et les voies respiratoires basses, les bronches, les poumons. En tout cas, là, je vais essayer de vous citer les principales causes de toux chez le chien. Alors tout d'abord, on a les causes parasitaires avec les vers, vers de type Ascaris par exemple, où on a un passage par le poumon. On a également des angiostrongyloses. Alors là, la transmission se fait suite à l'ingestion d'escargots par le chien. On a également des causes infectieuses. Alors là, on peut citer la toux de chenille, qui est causée par des virus, des bactéries avec la bordétellose. C'est très contagieux et puis je vous rappelle qu'il existe un vaccin contre la toux de chenille. Alors, chez les chiots, les causes parasitaires et infectieuses seront les causes les plus fréquentes. Donc déjà ici, un conseil, c'est de bien vermifuger les chiots dès leur plus jeune âge. Donc on vermifuge à partir de 15 jours, puis tous les 15 jours jusqu'à 2 mois, et puis après tous les mois jusqu'à la fin de la croissance du chiot. Autre cause de toux, et là on va être plutôt chez des petits chiens adultes, et là on pense aux York, aux caniches, aux bichons, aussi les bulldogs. Donc là on peut avoir des collapsus de trachée. Alors ça va provoquer des toux sèches, fortes, en quinte, et en fait la trachée s'affaisse. Elle est comme pincée à certains endroits. Là, le conseil que l'on peut vous donner, c'est déjà la perte de poids si l'animal est en surpoids, car c'est un facteur aggravant au niveau respiratoire et qui va accentuer la flaccidité de la trachée. Il faudra également éviter les colliers qui vont avoir tendance à comprimer la trachée. Il faudra préférer le harnais. Une autre cause de toux chez les chiens adultes, c'est les bronchites chroniques. Alors là, c'est plutôt réactionnel suite à des irritants respiratoires qui sont inhalés et qui vont aller inflammer les bronches. Donc là, le conseil, c'est plutôt d'assainir l'environnement. Quand on a une maladie respiratoire de toute façon, c'est d'éviter tout ce qui est fumée de cigarette, les encens et tout ce qui pourrait irriter les bronches. Autre cause, le reflux gastro-œsophagien. Un petit peu comme chez l'homme, on peut avoir des remontées acides qui peuvent aller vraiment brûler la gorge et provoquer la toux. Donc lorsque cette cause est suspectée par le vétérinaire, là il est conseillé de donner une alimentation humide, donc de la pâtée, et pas trop riche en protéines et pas trop riche en matières grasses. Ceci facilitera la vidange de l'estomac. Autre cause de toux, alors on peut avoir des causes plus graves, hein, des tumeurs pulmonaires. Là, en général, on aura un état général altéré. Autre cause, les causes cardiaques. Donc la toux peut être liée à une augmentation de la taille du cœur qui va comprimer les bronches et qui va provoquer la toux, car on a des récepteurs toussigènes au niveau des bronches. Si le chien est en insuffisance cardiaque, la toux peut être causée par de l'œdème pulmonaire. Alors, cette toux cardiaque, en général, elle concernera plutôt des animaux vieillissants. Il y aura une baisse de forme le plus souvent, de l'intolérance à l'effort. En tout cas, prudence, d'autant plus si le vétérinaire a signalé un souffle cardiaque chez le chien. Donc de toute façon, pour un animal jeune, un animal en bon état général, qui n'a pas de température, la toux est récente, depuis moins de 3 jours, on peut vraiment surveiller l'évolution. Par contre, si l'animal est âgé, si l'état général est altéré, s'il y a des difficultés respiratoires, de la température, une toux qui dure depuis plus de 5 jours, un chiot qui arrive d'une collectivité, là, il faudra consulter le vétérinaire afin de trouver la cause exacte de la toux, et à chaque cause, il y a le traitement. Voilà, j'espère que toutes ces explications vous seront utiles et je vous dis à bientôt sur The Pet Coach. Voilà Pookie, voilà Boogie.
J'espère que ce bon conseil sera utile à tous vos copains chiens et chats et dites bien à leurs propriétaires de leur faire une bonne gratouille de ma part. Je sais qu'ils adorent ça.